Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima. Wakhfid lahuma janahaz zulli minar rahmah. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nyang kamoe muliakan, bandum gurée-gurée ulôn tuan nyang na di teumpat nyang sangat mulia nyoe, dan keupada mandum gurée-gurée geutanyoe, para alim ulama, para pimpinan lembaga-lembaga agama, majelis-majelis ilmu nyang na di sikeulileng teumpat geutanyoe nyoe, seumoga gurée-gurée bandum, para alim ulama dalam lindungan Allah, dalam maunah Allah, fid dunya wal akhirah. Nyang ulôn tuan muliakan, mandum para panitia keumasjidan keubanggaan masyarakat Lancang Raya nyoe, dan keupada mandum hadirin muslimin sidang jamaah Jumat nyang dirahmati Allah. Alhamdulillah, dalam watée nyang sangat singkat nyang Allah Taala berikan keupada geutanyoe hamba Allah di ateueh rhueng dunia nyoe, artinya singkatnya hidup di dunia dan dalam sesingkat-singkatnya bagi hamba-hamba Allah nyang neusayang, nyang neurahmati lé Allah, maka akan neupeuluah lé Allah watée nyang singkat nyan neupeupanyang, artinya dalam watée nyang paneuk lé ureuëng nyang teuhah mata até, nyang na neuseumike keu akhirat, nyang seulalu meungingat deungon hal keumatian. Tak lama lagi akan pulang, meninggalkan segala permasalahan perhiasan dunia. Keupada ureuëng-ureuëng nyan nyang neusayang lé Allah, Adak beurangkaban sibok, tapi lé gobnyan geujeuet jok watée keupada ibadat. Meunyoe teukeudi tapeugah manusia nyoe ataupun geutanyoe nyoe beralasan, kapan yang tidak ada alasan? Padahal geutanyoe tateupeue beralasan nyan salah. Alasan nyang tanyoe peugah han sép untuk mengamankan jiwa geutanyoe, tameualasan deungon ureuëng tapi ngon até teuh hana item. Pasti ada, selalu ada kegundahan-kegundahan. Karena jiwa geutanyoe iteupeue, tanyoe pribadi tateupeue nyang bahwa nyang tanyoe peubuet nyan keulalaian nyan kon. Di saat meuseu lagée uroe nyoe tapeugah seumpit that watée lé geutanyoe nyang agam-agam. Hana tareumpok jak saho. Bunoe beungoh ujeuen, beuklam ujeuen. Hana tateuho meuplueng pih, nyoe ka trok watée jak bak Jumaat lom. Itu alasan yang sangat kecil. Bila tabanding dengan alasan-alasan yang lain, dan itu pun bukan satu alasan. Putra nyang ka meualasan that sehingga lé ureuëng nyang agam-agam nyang wajéb jak bak Jumaat, ataupun lé ureuëng nyang wajéb seumbahyang hana watée untuk beribadah kepada Allah. Padahai alasan nyang tabi nyan, oke lah alasan nyang tajok, tetapi alasan nyan han trok bak até teuh. Peue sabab? Karena kita dihantui oleh bermacam-macam ketakutan. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala neupeugah, "Man a'rad an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Lari daripada Allah, meninggalkan perintah Allah. Tabeudôh geutanyoe talawan nyang ka lheueh neutham lé Allah. Tapeuseuk ceue meunyoe bahasa Aceh. Allah Ta'ala neupeugah, hana payah treb-treb that preh tadi neupeugah lé Allah, "Fa inna lahu ma'isyatan dhankan," hidupmu akan selalu dalam kesempitan. Dalam dunia sempit, dalam dunia aloh alah. Peue sabab? Dikarenakan lé ureuëng nyang muphom-muphom ata nyan neupahami dan neubri keujelasan. Di antara laén, di ateueh ayat nyan, Rasulullah ka lheueh neupeugah, para sahabat ka lheueh neupeuingat, di ateueh sambungan peuingat haba, peuingat nyang na bak Rasulullah, watée dudoe, terus-menerus ada orang yang selalu mengingatkan. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma," dalam Al-Quran. Neupeugah lé Yahya bin Mu'ad. Peue neupeugah lagée nyan? "Man a'rad anil mawa'id rada binnar." Beurangkasoe mantong neupeugah lé Yahya bin Mu'ad. Allah ka lheueh neupeuingat geutanyoe, meunyoe han tatem peuseulamat nyang ka neupeurintah lé Allah, dan han seulamat peurintah nyan meunyoe hana tapeuseulamat cara peuseulamat. Kiban peuseulamat, cara seulamat jih, ada jalan tertentu menurut benda, menurut barang, menurut keadaan, ijih na cara droe ngon peuseulamat. Tapeuseulamat ureuëng lam laôt deungon cara tajok peulampong. Tapeuseulamat rumoh nyang tutong deungon cara tasiram ie. Tapeuseulamat rumoh nyang keuneuk rubah, tamita cara tatumpang ngon taméh. Meunan cit hal-hal nyang laén. Taneuk peuseulamat agama, maka deungon jalur agama. Lé Yahya bin Mu'ad peue neupeugah, begitu kerasnya peringatan Allah. Orang yang tak setuju dengan agama, ureuëng nyang hana setuju dengan perintah Allah, ureuëng nyang han setuju dengan arahan syariat, maka persiapkan kamu itu di dalam kesusahan. Nyan neupeugah lé Allah Taala. "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamatil a'ma." Bukan sekedar hidup susah di dunia, karena kita sedang menuju kepada akhirat. Nanti pada hari akhirat lebih parah daripada dunia. Udeb lam dunia hana meuhojah, uroe kiamat bit-bit di dalam musibah besar. Neutanyong lé para sahabat-sahabat, lé tabi'in-tabi'in laén nyang na bak watée nyan bak Yahya bin Mu'ad. Yahya bin Mu'ad nyan soe ilée? Tanyoe na tadeungoe-deungoe Mu'ad bin Jabal, orang hebat, dan beliau itu syuhada. Watée dudoe, beliau syahid. Dalam masa peperangan, beliau ureuëng muda, hebat, gagah, dermawan, brat jutari nyoe. Bahkan meunyoe ureuëng peugah hi sifat gobnyan watée geugambarkan dalam putaran ni kehidupan para sahabat, meulimpah tari-tari ureuëng nyan. Gagah-gagah, ganteng-ganteng na keudeh. Mus'ab bin Umair, anak muda belasan tahun, rela meninggalkan kemewahan. Ayah gobnyan ureuëng kaya daripada kalangan Bani Umair. Ureuëng kaya-kaya nyang na di Meukah. Mus'ab adalah anak saudagar. Mus'ab bin Umair, ayah gobnyan Umair. Nama beliau Mus'ab, umu 18 thon. Wajah nyoe, meunyoe ureuëng peugah, lagée ureuëng inong. Bibi nyoe mirah, bulée mata nyoe lintik, tapi hana geupeubencong-bencong droe geuh. Hana geujak cét-cét droe geuh. Gobnyan agam ban saboh. Di saat pertama awal mula kedatangan Islam, Rasulullah berdakwah, Rasulullah neupeugah-peugah agama mantong dalam sembunyi-sembunyi. Mantong neumeusa-sa, mantong peugah-peugah agama gohlom trang-trang, gohlom trok peurintah peutrang. Tapi ka neuyue peujalan lé Allah. Mus'ab bin Umair penasaran dengan apa yang sedang diperjuangkan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umu gobnyan, usia gobnyan 18 tahun. Teungoh mangat-mangat that udeb. Ureuëng kaya mewah luar biasa, méuh bak takue ubé-bé raya. Kan kaya pura-pura, kan pakek-pakek teuloe takue mitasi. Hana peuhi-peuhi droe kaya, memang kaya geuh. Nyang bak badan geupunoh. Banyak para pemuda yang seusia dengan beliau, iri dengan kehidupan beliau. Karena dumpeue keunan, tapi beliau tidak tertarik dengan kemegahan dunia nyan. Biasa dak? Di saat ngon-ngon gobnyan nyang laén, karena kehidupan ureuëng Arab kaya gasien, nyang teungoh muda-muda nyan galak that jak berburu. Jak lét gluwah lah, jak meuticé meunyoe bahasa tanyoe, jak meurusa, lagée hana galak. Aneuk-aneuk dara nyang na inan dalam kawasan gobnyan tinggai, semuanya bermimpi, semoga Mus'ab itu bisa jadi sebagai suaminya. Mus'ab hana tertarik. Bak saboh uroe neujak, neujak lom, neujak jeungeuk putra nyang neupeugah-peugah lé Rasulullah beserta sahabat. Akhirnya beliau dengan pilihan yang tetap dalam jiwa. Nyoe lagée nyoe keuh hai aneuk-aneuk meutuwah nyang na inoe dayah uroe nyoe. Meunan cit lé geutanyoe para pemuda-pemuda nyang na dalam gampông, nyang memang lé geutanyoe hana siap lé tasuson program untuk taduek dalam pesantren. Kenapa kita tidak mau mengikuti apa yang telah dilakukan oleh Mus'ab? Neujak neujak deungoe-deungoe agama. Neujak deungoe nyang Rasulullah peugah. Akhirnya beliau mantap jiwa, peue neukheun, "Ya Rasulullah, izinkan saya bergabung dengan dirimu." Teukeujot ureuëng. Aneuk muda nyang mantong cukup muda, tiba-tiba geutawar droe jeuet keu ureuëng Islam. Ya, galak aneuk. Karena keuluwarga jih nyan ureuëng bingkeng-bingkeng. Keuluwarga jih nyan ureuëng ilhab-ilhab. Bagian cok péng, jok bak ureuëng, jih bék lé na kungieng teungoh beungoh. Nyoe pat ongkoh kah, jih teungoh beungoh bék lé na kukalon muwét-wét lam donya Meukah nyoe. Dipeupah poh. Saingan tak boleh ada. Hana tahu keuneuk lawan pih. Udeb teuh udeb jahiliyah. Bertakbirlah ramé-ramé karena Mus'ab ka neutamong Islam. Neudeungoe gian neumeurunoe, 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 bacut-bacut, geuibadat, yakin. Lam rumoh geuh geuibadat. Neugunci kama-kama neuibadat, neubaca Al-Quran. Bak saboh malam ketahuan oleh ayah dan bundanya, Mus'ab sudah berada dalam iman. Hana geupeukaru malam nyan lé ayah. Singoh, watée Mus'ab neuwoe, neuwoe jak beuet. Nah, neuwoe jak deungoe peue nyang neupeugah lé Rasulullah. Nyang neupeugah lé para sahabat, geutegur lé ayah. Meunyoe bahasa tanyoe, "Nyak, ka duek keu lé siat." "Pane kawoe?" "Lôn woe pulan." "Meunyoe ho keuneuk jak?" "Lôn jak istirahat, ipeungeut." "Ka duek keu lé siat, na peue keuneuk?" "Gét." Hana geulawan-lawan yah geuh. Yah geuh kaphé tulen. Ma kaphé tulen. Awak seumah Lata dan Uzza. Nyoe ka jaweueb nyang beutôi. Peue nyoe droe keuh? Ka kameuiman deungon ata nyang ipeugah lé Muhammad? Nyoe kah ka kameutuhan ngon Tuhan Muhammad? Nyoe kah ka kapatéh Muhammad nyan sebagai Rasul Allah, Rasul Tuhan lagée jih peugah? Geujaweueb lé Mus'ab, "Andai kata nyoe paki ayah, andai kata kon paki. Lôn ayah ka rayeuk. Usia lôn uroe nyoe ka 18 thon. Lôn ka dewasa. Kalau droeneuh keucewa, wahai ayah, wahai ayah dan bunda lôn, ngon pilihan lôn, lôn lakée mak." Beungéh yah geuh. Geucok parang, geucok peudeueng, geuneuk tak toh. Barokon gob, gobnyan geupeupah-peupah. Barokon geupeupah ureuëng laén, teumasok gobnyan orang yang berani membayar kalau ketahuan ada orang mengikuti Muhammad. Hanya mengganggu. Karena kebodohan, mempertahankan kebodohan. Beungéh awak Meukah keu Rasulullah, watée phon-phon ngon Nabi. Abu Lahab ngon Rasulullah, si aneuk keumuen geuh. Mandum ngon Rasulullah. Di saat Rasulullah sudah mulai mengajak orang dalam kebajikan, di saat Rasulullah sudah berbicara, amal yang salah itu namanya kesyirikan, baru awak Makkah nyan beungéh keu Rasulullah. Kebaikan yang Nabi peubuet jameun tuwoe bandum. Rasulullah pernah diangkat menjadi Al-Amin di tengah-tengah kabilah-kabilah besar yang ada di Mekah. Mereka menafikan pengakuan tersendiri watée Nabi ka neupakat ureuëng dalam iman. Itu biasa. Biasa dalam udeb nyoe. Tetapi harus ada kejelasan. Peue beuna kejelasan? Wala talbisul haqqa bil batil. Jangan engkau campur adukkan. Bék tapeuseuleuboh antara kebenaran dan kejahatan. Kheun Mus'ab, "Nyoe ayah, lôn ka beriman." Geukheun lé ayah Mus'ab, "Meunyoe beutôi droe keuh ka katamong dalam agama Muhammad, teubiet kah lam rumoh lôn, tinggalkan segala kemewahan nyang ka rumpok daripada lôn. Meusiôn beuneung hanjeuet na bak badan daripada pakaian nyang lôn mita." Peue tapike lé geutanyoe Mus'ab geupiléh kaya? Peue hana ék geubayang lé Mus'ab? apa yang terjadi kalau ayahnya sudah berbicara demikian? Beliau berhadapan dengan kelaparan. Beliau berhadapan dengan kemiskinan. Beliau akan dilecehkan, dihinakan oleh kalangan-kalangan mereka. Karena di Mekah nyan meunyoe hana kaya hana sie. Meunyoe kon kabilah raya hana sie. Mereka berlomba-lomba lagée nyang na dalam Al-Quran. Sesungguhnya kehidupan duniawi itu gambaran indahnya di saat orang banyak harta, di saat dia punya pangkat dan jabatan, di saat dia punya keluarga besar, di saat dia bisa bekerja dengan leluasa. Cuman di situ letak kebahagiaan, keindahan yang na dalam dunia. Tapi Allah Taala geupeugah, "La'iban wa lahwa," bangai nyan mandum. Pura-puranya Mus'ab sudah mendengar semuanya. Rilek meunan. Neucok gleueng meuh, neucok gleueng meuh bak jaroe. Ubena pakaian-pakaian kemewahan, neupleuh taloe takue. Ha, kalông meuh bak takue. Neusuet, neupeuduek. Neusuet bajée sutra, geupike lé yah geuh, watée geugeureutak, meunyoe kah ka katamong lam agama Muhammad, teubiet lam rumoh lôn, kubah ata lôn, kajak droe keu toh. Geupike lé yah Mus'ab, watée geugeureutak, Mus'ab han geujeuet. Geujeuet. Kalau ada orang yang mengancam imannya, keberanian akan segera hadir membara di dalam jiwa. Asyidda'u 'alal kuffar. Itulah sikap terbaik, sikap terhebat yang ada pada orang beriman. Hana peue jak tentang-tentang. Hana payah gertak-gertak tadi. Pakon? Karena telah melihat apa yang sebenarnya ada. Ka geutudub jangkau geuh nyan. Etna donya nyoe. Karena langsung neubeuet bak Rasulullah. Mai tanyoe uroe nyoe lagée nyoe teupakon. Karena kita sudah sangat jauh dengan Rasulullah. Oh watée tanyoe rela berpaling daripada agama, udeb tanyoe susah. Ureuëng nyan kan berpaling daripada agama, mengambil agama, nampak susah, tapi kenyataan beliau bahagia karena susah senang itu ada di jiwa. Neubeudôh Mus'ab geuteubiet. Kheun lé ayah, "Meunyoe ureuëng laén kupoh maté, alah kah aneuëk, kah teutap aneuëk lôn?" Geujaweueb lé Mus'ab, "Wahai ayah dan bunda, sampai dengan kapan pun kamu itu ayah saya, droeneuh ayah lôn, lam darah lôn na darah droeneuh. Mak, lôn lakée meuáh beurayeuk that, mulai uroe nyoe geutanyoe hana seujalan lé deungon pikeran dan iktikad." Neusuet pakaian mandum neuteubiet, lakée idin bak ayah. Kheun, "Ayah, meunyoe kon kupike kah aneuëk, maté kah kupoh." Geuteubiet ju. Ngon bajée peue geuteubiet, peue geulhot? Kon. Ngon bajée awak rabe unta, ngon bajée awak rabe kaméng. Geuteubiet Mus'ab u likot, neumeureumpok deungon pembantu, geulakée bajée brok sipasang. Geuteubiet ju. Teungoh malam beliau berhadapan dengan para sahabat yang lain, geujak peugah droe bak Rasulullah. Klik ureuëng. Sedih. Tetapi kesedihan itu ada kesenangan. Hana treb lheueh kejadian nyan awak Mekah beungéh, karena ikalon brat aju-aju, ujong-ujong jih Abu Lahab iduek rapat diembargo umat Nabi Muhammad, para sahabat diilanya sampai trok bak tingkat hana makanan. Di saat kejadian yang luar biasa itulah, yang lain beudôh beurangkat hijrah keudéh u Madinah. Rasulullah beurangkat, kocar-kacir, sabab hana pat peutheun lé. Mus'ab bin Umair di teungoh malam gelap gulita, di saat awak kafé nyang na di Mekah sudah berbuat semena-mena. Salah satu di antara nyang plueng, payah plueng, Bu, mengungsi. Mus'ab bin Umair teungoh malam gobnyan geuseutôt jalan keugelapan. Lam seupôt nyan meuraba-raba, ho geuplueng, kon toe. Hana toe geuplueng, dari Mekah u nanggroe Syam geujak. Iho u nanggroe Syam geujak meurantau. Beliau menyamar menjadi pekerja. Ka geupiléh-piléh putra nyang mungkin inan ibatai singkat cerita, ka 2 buleuen leubeh kureueng Rasulullah beserta sahabat na di Madinah. Ada kafilah yang membawa barang dari tempat lain u nanggroe Syam. Mus'ab ka neukeurija buruh gasa, yang penting na makanan. Sembahyang hana tinggai. Hana saduri glé. Padahai nyan inan di nanggroe Syam nyan, aneuk buah ayah geuh nyan tu. Geusingét-singét punyueng Mus'ab, karena hana geutoho ho lé. Nyan malam nyan plueng ureuëng, hana meuho lé ho keue ho likot. Peue plueng timu, plueng barat, hana meurumpok musyawarah. Mus'ab neusimak-simak Rasulullah. Dudoe neudeungoe beurita Mus'ab ka, neudeungoe lé Mus'ab, Rasulullah ka keudeh u Madinah beserta sahabat. Neubeudôh Mus'ab nyang teungoh malam lom, tanpa bekal makanan, ngon tapak lom neujak dari nanggroe Syam, neuriwang keulayi u nanggroe Madinah, karena posisi Rasulullah ka mupat, beudôh geujak keunan. Meudarah gaki, kulét neuka itam, karena uroe tarek that-that, meubuleuen-buleuen lam uroe tarek. Muka neuka itam, hana lé tari lagée jameun. Ôk neuka meunan-meunan, pakaian sangat lusuh. Watée Mus'ab ka meurintau u Madinah, para sahabat-sahabat Rasulullah teungoh duek-duek i luwa rumoh, peugah-peugah haba ngon Rasulullah, jiôh mantong ngon. Meunyoe tapeugah Rasulullah teungoh neuduek inan bak masjid, Mus'ab ideh bak SPBU. Karena padang sahara, hana bak kayée, hana ngon padeuek, na neutudôk cinta Rasulullah keu sahabat. Tercium baunya Mu'ad, tercium baunya Mus'ab di hidungnya Rasulullah. Nabi teungoh neuduek-duek neupeugah-peugah haba ngon sahabat. Neukalon na sidroe ureuëng jak dari jiôh. Neubeudôh Rasulullah. Sahabat teukeujot. Pakon Rasulullah neubeudôh? Trang that pandangan Rasulullah. Neupeugah lé Rasulullah, "Mus'ab. Mus'ab," Rasulullah peugah. Barô ureuëng teukeujot. Mus'ab neujak ka leumiet. Ka meulipat-lipat pakon ie tan, makanan han, berhari-hari tanpa makan. Tapi ridha demi Islam, ridha demi iman, demi cinta beliau kepada Allah, demi cinta beliau kepada Rasulullah, demi kecintaan beliau kepada agama, demi keselamatan perjuangan yang ada, yang telah beliau yakini, beliau siap dengan hidup miskin. Neuplueng Rasulullah, neujak cok Mus'ab. Mus'ab ban neuteupeue nyan Rasulullah, neuklik ubé raya, neuéh lam lumueng Nabi. Nabi sayang that keu Mus'ab. Gobnyan ridha meninggalkan kekayaan hanya demi agama. Ék tertanom jiwa nyoe dalam dada geutanyoe ureuëng. Kita memilih apa? Hana kaya tanyoe, hana kehidupan tanyoe yang lebih lagak daripada kehidupan ureuëng nyan. Meunyoe banding-banding masalah dunia. Singkat cerita, teududoe ka terjadi peperangan, perang besar, watée perang Uhud, Mus'ab salah seorang yang syuhada. Watée seutôt-seutôt janazah sahabat, neukalon lé Rasulullah, tuboh Mus'ab ka putôh-putôh. Pakon? Keunong peudeueng kafé. Neuduek Rasulullah ateueh taneuh, neucok ulée Mus'ab. Badan Mus'ab yang dalam keadaan hancur-hancuran karena keunong peudeueng, keunong panah, keunong tombak. Beliau gagah berperang. Neuduek Rasulullah ateueh taneuh, neucok tuboh Mus'ab, neucok ulée Mus'ab, neupeuduek dalam lumueng Rasulullah. Neumo Nabi, rhot ie mata Rasulullah di ateueh wajah syuhadanya, wajah syahidnya yang neurasakan oleh Mus'ab. Boh taci bayang, nyoe perjuangan i donya balasan. Ka syahid hana lé nyawöng, Rasulullah neucok sahabat nyang ka syahid, neupeuduek dalam lumueng. Geunonton lé ureuëng laén. Beranikah kita berkata mereka itu bukan ahli syurga? Piôh deungoe. Makanya siapa yang melawan Allah, salah sidroe daripada ureuëng-ureuëng nyang muda-muda bak watée nyan, Mu'adz bin Jabal, beliau syuhada watée terjadi penaklukan nanggroe Syam, keunong peunyakét taun dalam sejarah. Beliau na aneuk-aneuk Yahya bin Mu'adz, keluarga Mu'adz. Peue teuma neupeugah lé Yahya bin Mu'adz, "Man a'rada 'anil mawa'id," siapa yang lari, siapa yang berani berpaling daripada nasihat, nasihat agama. Soe nyang peugah-peugah, hai. Kheun Teungku Imum di gampông kepada mandum masyarakat, neuteubiet malam nyoe tanyoe na beuet. Kepada masyarakat kamoe inong dan agam, pulan, pulen, karena dikeue geutanyoe pulan, geuajak untuk berbuat kebaikan, tapi orang yang mendengarkan melecehkan apa yang diajak. Peukhém lah, peuulo-ulo. Meunyoe kheun Yahya, meunyoe neupeugah lé Allah, awak plueng bak agama hana teunang. Hi teunang, susah ubé raya. Nyan jeulaih. Pakon susah? Karena Mu'adz ka lheueh neudeungoe neupeugah lé ureuëng awai-awai lom, "Radha binnar." Orang yang tidak mau mendengarkan nasihat, maka kamu telah siap dengan api neraka. Susah lam donya watée takeubah agama, pakon susah, seuuem lam dada, karena neraka sudah ada pada kita. Nyang mé nuraka keudeh uroe kiamat, at nuraka na kana nuraka nyan. Apui pane ata taba keudroe dinoe. Artinya, pancingan api itu ada bersama kita. Dosa-dosa yang kita lakukan, itu akan berhadapan dengan neraka Allah. Oleh karena nyan, Allah Ta'ala neupeugah, "Wa kam ahlakna minal quruni min ba'di Nuh." Peue geutanyoe hana tateupeue sapeue? Peue geutanyoe hana tateupeue? Peue tanyoe hana tadeungoe sapeue? Dubna anco ureuëng lheueh anco kaum Nabi Nuh. Memang yang tenggelam pertama. Azab pertama yang dahsyat Allah Ta'ala jok kepada kaum Nabi Nuh. Di ie sampai anco peue-peue nyang na, gadôh ureuëng meutinggai that. Neutanyong lé Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Wa kam ahlakna minal quruni min ba'di Nuh." Ci ingat-ingat keu lé Allah. Peue lheueh keujadian lôn jok bala keu kaum Nabi Nuh? Ka abéh bala nyan. Keucuali tanyoe hana tadeungoe sapeue lé. Keucuali tanyoe hana deuh taeu lé, hana tatem teumike. Neupeugah lé Allah Ta'ala, beurapa banyak? Hai meutabileueng pih. Mereka semuanya Aku hancurkan, neupeugah lé Allah. Meunyoe ka lewat parah buet rusak lam donya, geupanco lé Allah. Kenapa? Karena dunia nyoe milik Allah, yang tinggai dalam dunia kan manusia tok. Na binatang duek, na ureuëng-ureuëng leumoh duek, na makhluk-makhluk yang lain. Di saat geutanyoe manusia berbuat maksiat, maka yang imbas daripada kemaksiatan kita, semua makhluk yang ada dalam lingkaran geutanyoe. Apui ka tatot, apui ka tapeuhu, nyan kon kayée tok tutong nunggu. Na sidom i sampéng apui, maté. Glang nyang ijak-jak iyup i sampéng apui, maté. Naleueng nyang na i sampéng apui tanyoe tot, maté. Maksiat nyang tanyoe peubuet, nyan meuila nyoe ubé na makhluk nyang na toe-toe ngon geutanyoe. Peue pura-pura. Jadi makhluk laén meudoa bak Allah. Allah menenggelamkan mereka. Kiban kejadian kaum Nabi Syu'aib setelah Nabi Nuh. Kiban kejadian kaum Nabi Saleh setelah Nabi Nuh. Trok bak Nabi Musa dan trok bak Rasulullah. Mantong neujok adeueb nyan, adeueb nyek-nyek nyang geujok keu umat Nabi Muhammad. Dan itu selalu saja ada. Bacut, bacut, neupeuleumah lé Allah. Keupeue? Supaya manusia itu sadar, supaya manusia bisa menerima apa yang telah diberikan oleh Allah sesuai dengan kudrah yang ka lheueh neutetapkan di Allah, yang sesuai dengan iradahnya Allah. Maka oleh karena nyan, geutanyoe nyang mantong na inoe dalam dunia nyoe, siapa pun droe ngon lôn saban, fazakir fa inna zikra tanfa'u lil mu'minin, tameupeugah-peugah, tameupeungat-peungat, tameupakat-pakat. Semoga Allah Ta'ala neubri keuseumpatan keu geutanyoe untuk bertobat, untuk berbuat kebajikan, mengarahkan insan-insan yang na dalam tanggung jawab geutanyoe supaya mereka bisa berbuat kebajikan. Tanyoe mandum na mak dan tanyoe mandum na ayah teuh. Allah Taala neupeugah, "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah." Allah telah memerintahkan kepada semua makhluk, bertuhanlah kepada Allah. Bertuhanlah kepada Allah. Jangan sekali-kali kamu menyembah yang selain daripada Allah. Artinya, bék tapeubuet buet nyang hana geuyue lé Allah. Kiban nyang geukheun ibadat. Até geukheun ibadat kan jak-jak bak Jumat tok, ngku, kon jak ék-ék beuet mantong. Wa'budullah, beribadahlah kepada Allah. Sembahlah Allah. Watée neukheun sembah Allah, kon seumayang mantong, ngku, kon puasa mantong. Kon lagée nyang ka tanyoe teupeue tok. Nyang geukheun deungon wa'budullah, jangan berbuat di luar perintah Allah. Nyan geukheun ibadat. Taéh na peurintah Allah bak éh nyan. Tateubiet jak mita raseuki, nyan ibadat. Karena peurintah Allah. Hana buet lam donya nyoe nyang bék neupeugah kon ibadat. Ci beuet lé, ci jak deungoe-deungoe lé. Hai Allah Taala neupeugah, "Wa'kul halalan thayyiba." Makanlah yang halal. Peurintah. Allah Taala geupeurintah geupajoh nyang haleue. Mencari harta halal wajib. Berarti ibadat geutanyoe nyan. Ho neujak, keuneuk mita péng beu. Keupeue? Hana breueh i rumoh. Nyan nilainya meunyoe meureumpok, maté teungoh tamita péng, syahid, berarti ibadat. Meunan sipupu laén. Peue neupeugah lé Allah? "Wa bil walidain ihsan." Jangan engkau membantah orang tuamu. "Wa bil walidaini ihsana." Kepada orang tuamu berbuat baiklah, kata Allah. Meunyoe gata hamba lôn, meunyoe gata tapeucaya lôn, meunyoe gata umat Nabi lôn, lôn peurintah gata, neupeugah lé Allah, "Muhammad, sampaikan kepada umatmu, jangan sekali-sekali mereka itu melawan orang tuanya." Pakon? Meunyoe hana ma, hana yah, hana jih lam donya, bék preman-preman droe. Ka lheueh na kaum jameun, ada satu kaum yang dihancurkan karena mereka melecehkan orang tuanya. Nyang ka lheueh bak Nabi, bak kaum-kaum Nabi awai, bék lé terulang. Geutanyong, "Man kiban cara, ya Allah, lôn peugah bak awak nyoe?" "Imma yablughanna indakal kibar." Peugah bak awak nyan, bak umat gata, teukeudi mak ngon yah ka tuha, ataupun mak ngon ayah, salah satu daripada mak ngon yah, usia ka lanjut, maka perhatikanlah di atas perjalanan kehidupan orang tuanya. Kalau seandainya orang tuanya telah lemah, peugah bak aneuk, "Yue bantu ma, yue bantu yah." Dan peuyue peugah haba ngon awak nyoe kepada mak dan yah, "Wa qul lahuma qaulan karima." Berbicaralah yang lembut kepada kedua orang tuanya. Meunyoe tanyoe han tapatéh, ngku, adak le that ibadat, na nuraka wailun nyang ka lheueh geucipta lé Allah sebagai balasan bagi orang beriman tapi tidak mau menjalankan perintah Allah. Oleh nyan perintah Allah, peue neupeugah lé Allah Taala, "Bék embong kah ngon mak keuh. Wakhfid lahuma janahaz zulli." Artinya, rendahkan dirimu di hadapan orang tuamu. Hana hebat tanyoe aneuk, meunyoe ikeue mak, ikeue yah. Peue neupeugah lé Allah? Katakanlah, "Wa qul rabbi irhamhuma." Ya Allah, berikan kasih sayangmu kepada kedua orang tuaku, sebagaimana mereka telah sayang kepada kami, sebagaimana mereka telah menyayangi daku di saat aku dalam keadaan kecil. Semoga geutanyoe roh dalam kawan ureuëng, roh dalam kawan manusia-manusia, aneuk-aneuk yang mau berbakti kepada orang tua. Meunyoe ingin berbakti kepada orang tua, maka teruslah berjalan di ateueh rhueng dunia dalam kebaikan. Kebaikan nyoe hana akan berjalan meunyoe geutanyoe hana tapahami ilmu pendidikan agama. Semoga roh tanyoe tuha dan muda beutatem jak beuet, beuneujak bak majlis taklim, bék tapeugah keu ujeuen, tapeugah nyoe, tapeugah jih. Karena ini adalah sebentar, tak lama lagi kita akan pulang, maka persiapkan bekal sebaik-baiknya. Wallahu a'lam. Nyang teungeut ugoe. Bék na nyang wét-wét i luwa seumeujid meunyoe ka ikamat. Meunyoe ka geutakeubi teungku imum, nyoe lôn ulang. Seumbahyang Jumaat wajéb. Geukira meurumpok Jumaat, beumeurumpok rukuk rakaat peurtama ngon teungku imum. Seumayang Jumaat sah deungon cara beurjamaah. Geukira tanyoe meurumpok jamaah ngon meurumpok rukuk bak rakaat peurtama ngon teungku imum. Meunyoe hana meureumpok rukuk rakaat pertama ataupun hana meureumpok tanyoe rakaat pertama ngon teungku imum, nyan Jumat geutanyoe dalam pendapat nyang kuat hana sah. Trok teuh seumeujid ka rakaat kedua, nyan niet sembahyang Jumat, tetapi wajib sempurnakan itu Jumat kepada luhur. Nyoe beuna perhatian mandum kepada santri-santri. Ka jameun ka tapeugah-peugah, tetapi hana muphom-phom. Insya Allah akan tapeumuphom beuseb ngon sigoe peugah. Kiban cara, geutu'oh cara lé dewan guru, geutu'oh cara lé ureuëng nyoe. Nyang teungeut meujungkat-jungkat, nyan ka gadôh ie seumayang. Jak bak kulah tueng ie seumayang, tamong lam masjid. Meunyoe ka geukamat lé ureuëng kamat, bék na lé ureuëng wét-wét i luwa seumeujid. Ingat, seumeujid nyoe na peuraturan. Ubeuet rayeuk saban. Jadi bék teuka trok ureuëng droeneuh keunoe bak kamoe. Nyoe ureuëng droeneuh ureuëng jamé-jamé nyang neujak jiôh-jiôh di gampông, bék neujak idéh di gampông nak reuloh peuraturan kamoe inoe. Bék neureuloh peuraturan kamoe inoe di masjid nyoe. Seumoga ureuëng droeneuh paham. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum wa taqabbal minkum, innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ighfirli wa lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya azizu ya ghaffar, ya rabbal alamin. Wa la zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un.